Ara is tavoctuk agus is lukfur lemuinter na heron an gaeilge tushgur quid bunusoch din e. Canglin shilin ar dimplucht which is store sever de litriot alin aroniot star agus shanakus e. Structur smintorochta atoenti ata uhul inaun in a will egsulot changa o chailu ervaun blintul. Tongelge granta nananamaka agus or diriark. Tán Gaeilge an teangacha is sinna sa dán, agus an teanga cotín scrífa is sinna san Eorop. Agus tá muidin an éin tú a gíri go mai si mar teanga phobal, teanga hailach, teanga cordia, teanga gnó, teanga technóliacht, agus teanga edacus. Agus nuair bhunic ar glúisiocht gá bhlínohin, churamar an Gaeilge I gríalóir ar fórtí nua. Agus ní caitha bhaimsir I an Gaeilge dúine is Is Tomijig Trid son Carta Dana an Gaeilge Hartimpel Natirha. But while Lin go make fis eg tailach, a toig smin of a quid fosti a hogol an Gaeilge, go will tolki gal briever in non dun changa. Quidomid le lin na gaintori agus na bubble Gaeilge a Herbert Gosuntasuk. Agus tog mahampel an Gaeilge Edicus, agus imohormsha. Tá tep olwar dainte ag an rialtas mar yawl an gaeilge is sa tír seo. Tá an taobh le haghaidh caighdeáin agus soláthar fheabhsaithe gaeilgeadacus ag teacht óna scoláirí agus óna tuismitheoirí féin. Faoin cúig fan déag de na scoláirí oideachas I gaeilge in ainneoin go bhfuil breis is fios a trí fan géad de tuismitheoirí á lorg. Tá sé sin do creite. So, tán taile fis trí fan géad ag teacht don rialtas ach níl an rialtas ach ag soláthar cúig fan géad mar gheall gaeilscoile na Hartimpeall na Tírim. Is léir go bhfuil an rialtas i ndiaidh rialtas ag seasamh in aghaidh an dúshlán le haghaidh breis oideachas tríbhean na Gaeilge a chur fáil. Agus tá mbeidh fáil gléach go háin nó múntóirí Hartimpeall na Tíortha freisin ara mar gheall laidú tábhachtach gaeilge láirithe san áirteist. Tá siad ag iarraidh go mbeidh méadú marcanna le fáil le gaeilge láirithe san áirteist in ainn an rud atá ag titim amach ag an bumaite. An gaeltacht. Gan an gaeltacht cailin an gaeilge go leor de dánacht ag don saibhreas a bhaineann léithí. Mar a bhíonn an gaeilge ina theanga phobal ba tulcaí céad teanga na tíortha seo I mmáil beag beann láidireacht an chóras idachas. Agus de réir na sanolathe ní marí an gaeilge mar teanga phobal níos faide ná 10 mbliana sa gaeltacht de réir na rátaí ratha aistrithe teanga. Tá sé sin do creite. Now, taithna gomsa airta ara agus tuiscim go bhfuil sim láidir agus sa gaeilge agus tá minin agamsa mar gheallir an airchatá agatsa le haghaidh an gaeilge a caithimid bheith réalaíoch faoi an fadhb tá ósáir gór tá gearcéim ufásach ann sa gaeltacht mar gheallir gaeilge láirithe an phobal sin. Níl an tacaíocht ann de na chlán atá ag smaoineamh a gcuid fáistí a thógáil le gaeilge. Níl na postanna ann. Tá an údarás na gaeltachta ina col cara bocht I gcompráid le EI agus an IDA. Níl an infrastructure ann nó an inéistíocht ann. Agus níl an rialtas in áiríre mar gheallir fuinneamh a chur I saol in acht na miachta na gaeltacht. So, mana bhfuil postanna, mana bhfuil slí batha ann sa gaeltacht. Níl daoine chun bogus teach sa gaeltacht chun a chuid chlán na thógáil le gaeilge. Agus iad siúd atá na chónaí ann ag an bhfuinneamh, bogus siad amach sa tóir slí bheatha. Tá mullam an obair atá á dhéanamh ag na cócumann agus cúpla bliain ó hin thuaib mé is teach go dtí gach gaeltacht sa tír chun buala le gach cócumann. Agus tá siad ag déanamh sár oibre ach leis an gach ceann dóibh bhí siad ag rá níl siad ag fáil an tacaíocht airgeadas chun an jab a chur a dhéanamh I gceart ar chur aibe. Bhí mise caint leis an tara Jack Chambers cúpla seachta na hin mar gheallar urban gaeltacht nó commuter gaeltacht a cruthú sa tír seo. Tá go leor gaeltachtaí cosúil leis an spidil, Rathcarn, Ballyvourne agus an Rinn, tá siad in aice le Baltimore. Is féidir le daoine atá ag iarraidh chuid chlán a thógáil le gaeilge bheith ina chónaí sna gaeltachta sin agus bheith in an dul isteach agus a gcobair sna Baltimore nó fiú nuair tá tú caint fiú Rathcarn
an uibh dreithe dátha nó bailíocha clia. Táiste gon go bhfuil gear céim taíochta sna háiteanna sin. Céim fá nach bhfuil an rialtas in an tithe a thógáil is just na, sa gaeltachta sin, le haina daoine atá ag iarraí bogó macas na bailte móra, go dtí na gaeltachta, chun fuinneamh nua a chur isteach iontu. I mohorm sin ní cosnóid sé aon airgat sa deire, ach caithí go mbeadh an toll ann ag an rialtas. Bhfuil an just a rá freisin mar gheall ar an co-christe a bhí ar siúl inné, an co-christe óráim nú cóhéin tú ina an chéiste. Drastal mise ann, bhí conar na Gaeilge ag déanamh cur a láthair ann, agus bhí siad a caint faoi an conrú cóhéin tú NDNA sa túisgirt, agus an commitment a bhí inti ach na Gaeilge cur i bhfeidhm sa túisgirt sa chéad lá ó sínú an conrú sin. Now, an gnáth duine thar timpeall na tíre, tá siad a ceapadh go bhfuil an commitment sin déanta, go bhfuil an acht na teangacha, an acht na Gaeilge curtha i bhfeidhm sa túisgirt. Ach tá sé ducreit an rá níl. Níl an bile tosaithe dul tríd an tionnóil ag an bhfuaimte. Tá hep olmhór ar an tionnóil ar an rud seo. Agus, you know, i mo thuairim sé tá sé ducreit, tá móramh de na feisire atá istí sa tionnóil, tá siad i bhábhar an rud seo, ach tá bac áchair ag an DUP an bile dul tríd an tionnóil. Now, is léir nach bhfuil an tionnóil ag obair ar bhonn déan láthach. Agus is léir freisin, níl an DUP lán dáiríre mar gheall ar bart de réir a bhríthir a dhéanamh. Rinne siad commitment, rinne siad galúint, ach tá siad ag seánú as an galúint sin, chun an bart sin a dhéanamh. Caithfidh mise rá freisin go bhfuil hep omlán déanta ag Sinn Féin agus an SDLP freisin. Hit an tionnóil de bhóra an acht agus rudí eile, dúirt Sinn Féin agus an SDLP ní rachaí siad isteach a dtí an tionnóil, go dtí go mbeidh an acht ann agus í á chur a bhfeidhm. Agus caithfidh mé rá ní chéan siad a chuid airgeacht nó a tuairisteáil i rith an am sin, chuaigh siad isteach a dtí an tionnóil ach fós níl siad anann an acht a cheacada. Is druk rud é sin. Now, bhí siad sása dul go dtí Westminster chun brú a chur ar an rialtas sin bile mar gheall ar ginmhilleadh a bhrú isteach ar an túisgirt, ach fós níl siad sása dul go dtí Westminster mar gheall ar bile faoi acht na teangacha nó acht na Gaeilge a chur i bhfeidhm sa túisgirt. Taispeánann an acht na fadhbanna olmhór atá sa tionnóil. I mohorm seo tá tionnóil Stormont briste, agus caithí go mbeidh reform ann go lua. Tá veto ann ar dul chun cinn ag na aontachtóirí i Stormont fiú gur mionnlach iad. Caithí go bhfuil an lucht ar an rialtas freisin, chinig an rialtas agus rialtas na bhreatanna an cóhéintú sin, agus tá dearma déanta acu ar an dúlga seotá acu. Just mar gheall ar Radio Rírá, TG Cahar agus Nortí aontaíon leis an tacta ó Cuíb agus an tacta Bríd Smith, you know, is rudí éasca, is rudí úsáideach iad seo. Tuair níos mó airgat do TG Cahar. Ba ceart go mbeadh ortaí ag díolú isteach ar an Gaeilge níos mó, agus ba ceart go mbeadh Cadúnas FM ag Radio Rírá. Gur maith agat.